selamat siang guys. Ini aku mau review kapal yang dari penyeberangan Lembar mau ke Padangbai ya. Aku akan mereview kapal yang namanya, ini aku naik kapal Nusa Bakti. Mau tahu gimana dalamnya? Oke, kita telusur ya guys. Ini aku sudah di dalamnya. Di atas boleh isi. Kita lihat atasnya bagaimana. Oke, coba dulu. Seperti ini sih Pak. Ini ada kamar, dia paling mungkin sewa ya. Enggak Pak. Yang Bu? Enggak. Yang semangka ya Bu ya? Ya, kapalnya nggak begitu besar ya. Kapalnya tidak begitu besar. Banyak yang jualan juga banyak ya. Jadi Mau melon golden Bu? seperti ini tuh Lembar ya. Hati-hati Pak. Ini kasihan nih. Jualannya banyak, kasihan dia. Sama aja, banyak yang jualan ya. Kalau ini suasana dalamnya, dan di sini ini sewa ya, 50.000. Rame guys, rame. Kita telusuri sampai belakang. Telusuri sampai belakang. Oh, ini ada ruang menyusui ya. Tuh ada ruang menyusui. Ini mini coffee cafe kecil ya. Oh, sholat, ini tempat sholat kali ya. Tuh mas-masnya. Boleh lihat sana? Boleh? Siapa? Ini ada kamar mandi cowok. Takut mau lihat. Rame. Misi Pak, misi. Ini pemandangannya. Itu kapal tahu mau kemana? Misi, permisi. Ini kamar toilet misi Pak, misi Pak mau lewat Pak. Ini ya kamar mandi cewek. Kamar mandinya seperti ini. Biasa, sias. Oke ya. Ini ruang bawah. Ya kenal itu. Enggak, udah terima kasih. Makanya ini yang bandara semua lewat laut. Ya, akhirnya saya dapat duduk. Tempat duduknya biasa. Kalau yang di dalam itu ada sofa ya. Tapi cepet-cepetan kalau mau duduk di sana itu dia cepet-cepetan. Harus lebih cepat. Mana 8 kilo ke atas, abunya kemana-mana. Kapalnya tidak terlalu besar ya guys. Kapalnya itu ya standar kapal. Mungkin lah ini baru pertama kali soalnya aku naik kapal dari Lembar ke Padangbai. Itu nggak tahu ya kapal mau kemana, nggak tahu. Jadwalnya itu jam 11.30, tapi biasanya molor ya setengah jam lah. Oke, seperti itu dulu video dari aku. Jangan lupa like, share, jangan lupa komen di bawah ya. Ntar aku review
yang dari Berapa, 10.000? Padang Bay, pulangnya dari Bali. Iya sekarang banyak. Terima Sampurna aja banyak kasih. murah-murah. Salam sehat selalu. Marlboro itu ada yang 10.000 kan sekarang?